Jedan je pauk živio u stračari, daleko od svih u nekoj rupčagi. O njemu su se pričale strašne priče, o njemu se uvijek potiho kliče. Taj nikad s nikim nije razgovarao, uvijek se je nekako u sebe zatvarao. Bio je crn kao najtamnija noć, čavrlja se po šumi da je imao moć. Zapravo, točno nitko nije znao kakav mu je izgled. Kažu da mu je srce bilo ko led, oko njega je stalno padao snijeg. Možda je bio ružan kao najružniji stvor, mora da je imao raskošni dvor. Nikad u njegove odaje nitko nije kročio, od straha uvijek bi se ukočio. Njegove su oči iz mraka blještale, mrke i oštre uvijek su treštale. Kao da te motre iz najtamnijih dubina, spazio bi te s najvećih daljina. Pričali su da nema duše i da ga stalno neke čudne misli guše. I da često razmišlja o svom životu i kako nikad nije okusio ljepotu. Oko njega je bilo sve tmurno i sivo, blizu njega nikad ništa nije bilo živo. Taj pauk bio je zaključan kao najveći sef. Bio je on sam sebi šef. Živio je čudnim životom, a neki su ga prozvali i najvećom maskotom. Daleko, daleko na kraju šume, kroz daljine široke i uske, gdje životinje se često spuste, tamo gdje uvijek prelijeću guske. S druge strane rijeke, preko vode bistre, gdje nema straha, oči radošću iskre. Ispod mjeseca i zvijezda održat će se bal, 100-godišnji memorijal šumu je obuzeo val. U toj oazi života sve je naseljeno i gusto, nikad tamo ništa nije bilo pusto. Biljke su cvale nebeskom krasotom, živjele su tamo rajskom ljepotom. Sve životinje skupa su se družile, oko blaženog dijela šume uvijek su kružile. Radost je izvirala iz svakog ugla, svi su bili lijepi, nije bilo rugla. Svi su plesali, smijali se od sreće, neki su donijeli za spavati vreće. A jedan je leptir ipak bio najljepši od svih, bio je samo zatajan i uvijek tih. Zvao se je Lastin rep, imao je žučkasti crijep i bio je stvarno jako lijep. Svi su se divili koliko je krasan, bio je prvoklasan i posve jasan. Svakog jutra opuštao je spremao se za najveći šumski tulum. Održavala se 100-godišnjica zabave, sve glavne zvijezde u šumi sad borave. Sova, gatara i lisica vitka, zmija, britka, žaba vlatka, za bal je slatka. I pas kravatama u svojim debatama, posvuda su zvijezde spremne za povod, bit će to najbolji balski provod. Taj dan je bio strašno sunčan, kad je Lastin rep odlučio protegnuti svoj svilen rep. Leteći je uživao u sunčevom sjaju, osjećao se je kao kralj u raju. Nedugo potom dok je letio, jako strašno i nestašno je sletio. Upao je ravno u vodu, smočivši i poderavši krila, u njega duboko samo žalost se je skrila. Bio je svjestan svoje greške, za njega su te pomisli bile teške. Ne mogavši letjet, vratio se je kući, smočen pješke. Plakao je čitav dan, ništa mu nije bio spas, sve je izgubio u samo jedan čas. Tulum je trebao još malo započeti, čulo se šumom od životinje hura, a on je cvokotao tuge, nadvila ga bura. Jedna ideja zagolicala mu je maštu, dok je bio obučen sjedeći u plaštu. Znao je za strašnog pauka, ali tamo sam ići. Ipak, skupio je snagu i krenuo se dići. Čuo je za njegove nebeske čarolije, znao je da posjeduje svakake mudrolije. Uzeo je svoj kaput i krenuo na put. Bio je jako ljut, od straha žut. Nitko nije rekao gdje to ide, samo je razmišljao da drugi ga se stide.
Put je bio dalek, mračan mu hod, pod njegovim nogama prašan je pod. Drveće se ljulja, čuje se vjetar, jeza ga hvata svaki metar. Nitko još nije kročio kroz šumu straha, ne može ni letiti jer na krilima nema praha. Bilo je tu hladno u bilo koje doba, kao da putem vlada neka skrivena zloba. Drhti jeca dok šikarom se kreće, na uglu stoji tabla da tamo se skreće. Svake sekunde iščezava dan, sunce je sve tiše, a zove se sjatiše. Noću sve šušti, grmi i sjeva, spazi oči u grmu slijeva. Straga je obuzeo znojnom u čelo, neće valjda baš on biti jelo. Dok s druge strane čuje se pusketanje i nečije šape uhvatile su kretanje. Sakrio se leptir iza nekog stabla, bio je tanak poput kabla. Opasnost je prošla, klica od sreće, razmišlja, u ovoj šumi sve se tiho kreće. Čitavu noć sam je pješačio, već mu se strah u kosti udomačio. Jutro stiže, na kraju puta, cijelu noć leptir beskrajno luta. Dan i noć samo se kretao, išao je ravno, rijetko je skretao. Napokon stiže pred njegov dvorac, pauk je sam njegov tvorac. Srce mu kuca, krv se pumpa, nitko ne zna gdje on stupa. Čim je spazio svjetlucanje u mraku, osjetio je miris crnog pauka u zraku. U podzemni tunel oprezno je gazio, za jednog leptira dobro se snalazio. Bilo je hladno, vlažno, intenzivno tmurno, sve je bilo strašno, na oko crno. Kad je zakoračio u prostoriju, začuo se glas. Kako se usuđuješ dolazit u ovaj čas? Prvi od svih da ovdje si ušao i ovaj prostor strahom kušao. Samo da znaš da znam time, lastin reč, što hvališ se njime. Samo znaj, moj leptiru, krila si poderao u svom hiru. A na bal ne možeš takav doći, tvoj jad za bal sad te koči. Ja sam samac u svom tunelu, odavdje nisam izašao vječnost cijelu. Leptir se primakne pauku starom, hvata ga nemir što dešava se javom. Okreni se, prozbori pauk, i pokaži krila, nek let ti vrati ova čarobna svila. I bacam zlatni prah, neka budu još ljepša, sad će ti sjajiti, biti još mekša. Sad odlazi, znaj da nisam tako grozan i da nisam maskota kako vi govorite za vrijeme ovoga života. I znam što je divota. Ako misliš plesat, onda kreni, prijatelji te čekaju svi u areni. Leptir je krenuo svom silinom, letio je svojom starom milinom. Smogao je snage da što brže juri, ako misli stić stvarno požuri. Kroz noć i dan samo se probijao, ne bi stajao niti zavijao. Letio je brzo da što brže stigne, svakog trenutka ko vjetar ko jedro ga digne. Na Tulum je stigao u zadnji tren, od brzine je bio sav vatren. Blještao je punim sjajem, imao je najljepša krila, pod bljeskom sjajila se paukova svila. Plesao je sa društvom do kasnu noć i do jutra od sreće nije mislio poć. Shvatio jednu ludu misao, da mu je upravo zloglasni pauk spasio njegov čitav jauk. Još dugo je plesao i sa svima se zezao, kako je posjetio upravo njega, onoga koji je bio strašno, kako kaže šumski svijet, zao. Jer da nije bilo pauka i njegovi svila, na balu ne bi bilo leptira i njegovi prekrasni krila. Nikad nitkom nije otkrio tajnu, da se je samo divio paukovom dizajnu.